Puilano, Jodan Sharika Ham, Tintini Belekano Katum Kazan Bishinti, Tini Tangrung Rongno, Kakamia Panabukak, Tintini Tangitongo, Tini Titi Habang by Saitok Zag, Tini Boba Grani, Nicolman Bishinti, Tini Honorable CM, Tidum Bishinti, Tini Football Tangrung Kaisa Kokto Makaham, Madras F Sini Bukakti, Kaisa Lua Jizag, the football trial, Saltan Boy Klaiser, Arajini. DDC habangni bukakti khoroksni chini players ok thangai tongo borno jeng bebak DDC bukakti jeng funding khlaika borno thangnani janani tongnani bebak jeng borno funding khlaika boro ara thangai saltamroi bor trial khlainai a trial borok tiki khangai borno baskanga sujug rijanai bongni je thungkrungno borok naiye chini je players no borok ara FC Madras borok no chance rinai omahakeno Chini Boba Grani ne Naikol Fangbai te Chini Honorable CM ne Tidil Mumbai Chini TDC habang bakti Chini Sikla Chalerno Thamun Hapar Shotoni Bon career samna bai belekna sakthari tongo omahakeno faine jarawo gobangma thumuni bedego omake sakthari tongo jahate Chini Sikla Chalero thumuni bukhago bor career samna manang thung te omon sawino Chini TDC habang Chini thungkrungno khana borok chene bukhala amri tongo borno khamya pharo bor kahamkai sogiye bongni imangno fulfill khlaiman bagai jing surim nargo omahakeno chini buskang jarabo chini sikla chalerno jing tebo jara snamai tongo te omahakeno jing joto palbas gai chini bubagrani ashirwad bai khlai jing chini sikla chalerno career samna bagi lam snamai tongo hambai